Fatalofa atu sa moa i le suafa manmano Yesu Keristo le au le kalesia. Ala maia, o le atatou tapo i atu le tua ni Taeao. Oi ea se alua e le maunga o le li. O ai se tu mau i lona a fio anga pa ia. O le oi ai lima mama ma le loto mama. O le ua le nau lona loto i le mea whatau waa. Ma ua le tau tō wha ole ole. Na te maua le manuia mai le langi. Ma le ami o tonu mai le atua o lona wha o le tanga lea. Tātou te talo mo le angang pa ia. Tātou wifo ma talo i le atua. Ma nama maia le atua e. O e lava o le atua o Samoa matunu uma o le lalolangi. Ua whanau atu o mātou nganga i lau fio. Ina se e to ia le tapo inga au te ngata whatua tua ele nei Taeao fōu. Mātou te whai aile nei Sauniga. Ia fōi atu lava le vi inga o lou suafa pa ia. E whaavavau lava. Amene. O le whaitauina o le tuspa ia. Tusi Filipilia o le nei aso e tusa malfasi nonga le tusi whaitau aso le whakasa. Ua maua mai lea i le whengang tuai. Ke nese olon Mataupu e lua. Whai upu mua e o atu i le se fulu ma le fitu. Aua o Filipilia le whai upu e wha. E a matai le whai tau. Se i o atu i lona whai upu e fulu ma le fitu. Whaafafonga ia i a fionga pa ia le tātou atua. O le talale nei i le langi ma le lalolangi ina o whaia ia. I le aso na whaia ia e le ali i le atua le lalolangi ma le langi. A o le ai lava ni vao iti uma o le whanua i le lau ele. Ua le tu tupu foila au wafu uma o le whanua. Awa ele i whaatu tō ina le ua ele ali i le atua i le ele. Ua le ai fo i se tangata e ngā lue i le lau ele. A ua alua ele ausa i le ele. Ua su ai le ponga ele uma. O na whaia lea ele ali i le atua le tangata i le puepo le ele. Ma ua maa nava i ona ponga iso le maa nava ola. O na avea i leo le tangata ma tangata ola. Ua whaia foi ele ali i le atua o le whaatoanga i e tena i sasae. O na ia tuuina le i lea mea o le tangata na na whaia. Ua whaatu tupuina foi ele ali i le atua i le whanua o la au uma e matango fi ele vai. Ele lei foi pe a aina. Ma le la au o le ola e i to tonu o le whaatoanga. Ma le la au e loa ai le lei ma le leanga. Na tafe atu foi le vai tafe mai e tena e whasusu ai le whatoanga. O na ala ese ai lea. Ua avea ma vai tafe wha. O le ingo le tasi o pisona. E whaata milo lea i le nuu uma o havila. E iai auro. E le lei foi auro lea nuu. E iai pe tala ma maa so ama. O le ingoa fo i olona lua o vai tafe o ki ona. E whaata milo le le nuu o kusa. O le ingoa fo i olona tolu o vai tafe o hite kelu. E tafe atu le i sa sae i asuria. O lona whao vai tafe o Efrate lea. Ua ave fo i le tangata. E le ali i le atua. Ma ua tuu i ate i ale whatoanga i e tena ngā lue ai ma leo ai. Ua whetalai atu fo i le atua i le tangata. O loo whape atu. O la au uma o le whatoanga i te ai. A o le la au e i loa ai le lei ma le leanga.
Aua e te ai ai. Aua o le aso e te ai ai e te oti ai lava. Whamaru i mai tātou e le atua. Lo tātou whaitau ma whalongolongo i ana whiong paia. Mai atu mau i te ia lona lava vi inga. O le whamanu ma le whanetanga. E whaavavau lava. Wa au filifilia le pwai upo e fitu. E whai mamatua o le Taeao le nei. O whapea lon whai tauina. O na whaia lea i ova lea tua o le tangata i le wepo le ele ele. Ma ua maa nawa i ona ponga isu o le mānawa ola. O na avea i lea o le tangata, ma tangata ola. Toi whaafonga. O na whaia lea i ova lea tua o le tangata i le wepo le ele ele. Ma ua maa nawa i ona ponga isu o le mānawa ola. O na avea i lea o le tangata, ma tangata ola. O le au tu o le aso le nei e tusa malfasi no ngā le tusi paitau aso le ka le sia e whakasa. O le atua o le alofa. O le atua o le alofa. Ai ma whaifoi ona toi whalau tele atu lona wha upunga. Ina ia manino le leima mala malama le wha fonga anga. A le atunu, mona wha pelea. O le atua o le alofa lava ia. O le atua o le alofa lava ia. Le winga tutu maule o le atua i le amatanga. O lo whamatala tala i le matua i le nei Taeao. O le atua o le alofa lava ia. O lona alofa tele. Na whai ai le tangata i le fuepo o le ele ele. Ma mānawa i ona ponga iso le mānawa ola. O na ave ai le o le tangata, ma tangata ola. Le winga lea o le manatu au tua le aso le nei. O le atua, o le alofa lava ia. O ia o le atua, e whai mea tonu, e mamana mea na te fuafuaina. O lona winga, le winga tutu mau lea, awa o lona nganga fetalai, na fuafuaina ai le langi ma le lalolangi le amatanga. Awa e alofa fua, ma alofa muti vale le atua. E le ai poi se mea na whaia, e le i whaia e ia i le amatanga. O le sili ese lea o le atua, e pei ona whaalia i le manatu au tu. E tolu nai manatu ua filifilia e whaalau tele atili ai le winga lo loto o le manatu au tu o le aso le nei. O le aso ua pa utonu lava iai le whailonga ina o le aso le lefu lefu. E pei ona au mai e le tusi whaitau aso le e whakasa. Manatu mua. O le atua foa. O le atua foa. O le fausia ina o se pale tele whasamoa. O se ainga o masani e tatou. E sa ili mua lava e se ainga se matai tupunga na te whaatino ina lea ngaluenga tele. Amaua. O na whaile o fisota inga le ainga lea e ana ngaluenga. Ma le matai tupunga ua mali lie whaatasi ai. A whailo ua tau whai mali lie i tu uma e lua. Lafo loa le ngaluenga i le matai tupunga, malana au tupunga. Mo le fausia ina o sea ngaluenga tele. Peitai. E le i whapena ina o na foa e le atua o le langi, ma le lalo langi i le amatanga. Whai mai le maua kenes.
Ina ua tasi moe moe pene sona tolu o le atua. Le tama, le alo, ma le angang pa ia. The Trinity of God. Ua ta tau na whaia. Ona pato a foa lea o le langi fou. Ma le lalo langi fou. Tu tonu o le mea lilo. Ma le pongi sai le amatanga. O le anganga fetalai lava o le atua. O le fesota inga lea o mea uma nana foa ina. E mai le mea lilo ma le pongi sa. I le mala malamba pupula o fofonga pa ia o le atua. Moli maule ake nese. O lona lopa tu noa. E le mawai. Ae tu mau lona pa ia. Awa o le atua o le lopa fua. Ma le lopa muti vale. Manatu elua. O le atua vai. Le atua na te vai ina mea. Fai mai le tala kenesi. Sa ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Sa upitia po ile moana ele pauliuli. Ma sa hafe ngao yo ya ile nganga o le atua i lunga le po ngatai. O le nganga o le upumoni ma le ola. O le nganga lea. Na vai ina ai mea uma o le fuafuanga. Ma whaata o oto i lona matanga o fie ma lona au le lei ato toa. Na ia whaata ati tia ina foi vai tafe wha. I to tonu o le whaato anga i e tena. O mātū, o saute, o sasae ma sifo. Sa ia whaato toi na i fo le ua mai le langi. Ina ia wha susu ina le whonga i le uma. Ia wha tu mawina. Le matango fie ma le lafu le mu. O le tutupu ola e o mea uma o le whatoanga. Lona pina ngalo. Ia avea le matango fie o le natura o mea nana whaia. La tau te vivi ai. Ma wha ne e ina le suapa pa ia o le atua. O le na foa mea uma mai le amatanga. Whai mai le tala. O na tuu le atua o le tangata i le itu i sa sae o le whatoanga. Le vaenga pito sili lea o na lafu le mu. Ma ola lau siusi ai la au aina uma. E au ngā mo le fofonga tau mawha. Ai o ngā tonu ai o le whātoanga i e tēnā. O lo o tū ai le la au o le ola. Ma le la au e loa ai le lei ma le leanga. O se vaenga ua mawhato tonga. O na whaata oto mea uma. O na tū le i ai ma le tapu po le tūlapono. O le tūlapono e pui ai lana tangata na foa. O i tūta ua ia, le wha ato toanga o le ngaluenga o le puapuanga. Mai le amatanga. O le finangalo le atua. Ia i loa le tangata o na ola whaitete. Ma fua ta tau mea lofa ua ia maua fua. Ia wha o ngā ma le ata mai. Fua o le lau ele. E ola ma vivi whawhetaia e ai le atua. Ona o lona lofa tūno uma. Ia ngā lue mal whamauni. E filipili ngā. E atia e me fou. I ona lava lima. Ia ngā lue mal whatua tua e le atua. O ia. O le tausi mea le atua. O lona vata puia lea. Ma lona atua i le langi. Ai le o se pule i mea o le fuafuanga. O lona wha, ia usi tai e wha longo le siupoponga peta lai o le atua. O se vaenga ua ato toa. Ona ta pena ina e le atua. Au a se lumana i manuia o lana tangata na fuafua e ala.
I lona lofa tuna uma. Ile male toi manatu. Ole atua ngalue. Ele toi tau whaamatalaina ia te o Samoa. Ngā luenga te tele male opo pongia. Ua uma na whata oto ele atua ele amatanga. A o se tau longo nei mo o ele atunu pele. O lo wanga atu. Fe au matiute ole nei atu. Ole whaama natu ole tala le lei. Ale atua ele nei Taeao. O tausi mea I tātou uma. Ale atua le tamā, le alo, ma le anganga sā. O le ale tofinga. O le ale ngā nuenga, o lo e ngā lue ni te minei. O oe. O au. O tangata ua Filipilia ele atua. E momoli lona pina ngalo moisi. Momoli papefea. Wha au penga ina I tātou uma I le loto maulalo. Maleanga malu. Au na male alofa. Tau tua male wha maoni. Ono sai I mea e ti ngai. Ia vea oi mau. Ma tangata tau ai Yesu Keristo. Tātou te tau ai le tau ale lei. Ina ia tātou manu malo ele fili mana au. O nisi o ngā tāua Samoa. Lea tunu pele. E manu ai o tātou whaimalo filima. I tiote mga luenga o walawina I tātou e lea tua. A whai e te sila iai. Ele I wha ole na fua ina e lea tua o mea umai le amatanga. Na tele I tula fua I po ine tangata na fua. E ola to tasia I le whātuanga I e tena, e le ai. A le whamatala mai e le kenese. Whai upu e se pulu male ono male se pulu male fitu. O la au uma o le whātuanga e te ai. A o le la au e tasi. E loa ai le lei male leanga. Awa te ai. Awa le ato e te ai e te oti ai. O se pato nunga ua au fia umaile na lo langi o tangata pato tua. I lona alofa ma lona anga le lei siri ese. Alfisiri. E I lofa apefea I lau au o nanga. Ma lau ngā luenga o lo whaianei. Le winga tutu maule o le atua alofa. O ngā whea tonu o lau au nanga, e I loa ai le winga lea. O le atua, o le alofa lavai. Pulea o e malau tali. A o le tali a le tala lelei, e I loa. Ina wa e wha maoni e ngā lue ma le ami o mama. Awaya, awa le atua e fio I lona noko alipa ia. E mamama matango fie me umana te whaia. E loe na wa mio le whatua pua. Le leoa. Nga lue ma le wha longo tinga. O whaasi nonga ia. E sautua la lasi ai wha manuenga tātou te maua. Ona o lona alofa tele mo oima. O lona pinangalo. Ia soi fua manuia lana tangata na fua iaso uma. Ia ola sao loto tangata uma. Ma whalango. I le musunga lilo mai o le nganga o le atua ia te ia. Whalongo lava ma le whanoa noa. I le malo losi. O le whaonga haina o le la au whasa haina ma le aisa I to tono le atunu. Po linga ia. O le tofo I le pua o le apua uma o na whasa le atua. A le mafua anga le na. Ua so solo whaape e I to tono matanga luenga ma le maloma kampani. Le fia pu lea o le fia pule uma. O le toa tele o tangata.
Ai le ngata ilea. Wa fai nai whanau. Ile maha losi o le talepe fale ma le ngaoi i tu tonu o si o tātou atunu. O le tangi ale pu mate le atunu pele. Ta ie o Samoa ala maia. Se ito e sale pao ma tangai lo whaavae. Whaavae le atua Samoa. E maasanga le leia upo le whaavae. Ma le matua, ma le manatu au tua le aso le nei. O le atua, o le alofa lava ia. O lona pinangalo. Ia pui malu o e Samoa le atunu pele. Ia malu lo whaavae. Ia malu o tangata anu. Ia avea oe. Ma le lalo langi. E soi fua ma tai. Ona tai tu tofi. Ia fua mai maunga. Le manuia o le atunu o Samoa. O oe o se atunu e soi fua ma ona tai. O le mea lea. Mea lava lea. Na fio mai ai Jesu Keristo le lanolangi. Ma o poina mai lona soi fua pa ia. Ina ia. Ina ia le fano se tasi e fatua tua ia te ia. Ia maua uma e tangata Samoa le ola e whaavavau. O le whiau lea mo o e Samoa ma le lanolangi. Ina ia whaile maoso. O le nei aso i whiau mga luenga. I le alofa ma le anga lei o le atua le tamaa. Le alo ma le anga paia. Amene. O le atato vi atu le pese o Sauniga e le fai pese. Asa
whamaulalo tu ilumo le tua e ala i le talo. Talo le whaftai, talo whatu e senga, ma mamoli atu nisi o tātou manao i le tua. Tātou wifo matatalo i le tua. Mātou talitonu ta mā, o oe lava o le tua whamaoni. E a fio i mea māwalununga, o oe o le tupu ao le langi ma le lanolangi. E ifo foi tangata anu uma i lawa fio. O ao oe lava o lo mātou tupu, o lo mātou tamā. O le atua o Samoa mātou nu uma o le nei lanolangi. Mātou whawhitai, loa lofa ma lo siri ese. O loa nganga wheta lai lava lea. We au hao mai whātonu fo lau mai le fo lau ngā Samoa. Ma we mānawa mai i a te mātou o le mānawa ola. Au mai le upu fola e tai ai loa tunu umau tangata whātua tua. Mātou te langona lo mātou whamaulalo. Whawhetai loa lofa tu noa tele. Ma lo wanga le lei sili ese. Wa e whamanuia i a Samoa maona tu langa lupe ina. Mata mai lava i le ao le malo. Le sui ao, le pale mia, le kapeneta, ma le fono fai tu la fono. Ai mai se le maota o sui. Whawhetai i le pūlenga i tu tonu o le malo. I ona kampani, ma ona pisinisi, ma ona whalewhai ngā luenga. Tau ati na e ina o le tala le leia laua fio. Ai mai se o le ona vaenga ese i le tutonu o maota malawa. Le tautua ina o laua fio i loa lofa ma lo file mu whawhetai. E le ona o se poto ma se atamai. A o le anga le lei whasoa lea o laudo fio le atua le tamaa o le alofa tu noa. Ua mawhai aina e tausi mai pui le atunu maona tangata. I ona ele maona lau whanua. O ona ngata i whale. Ina ia tutupu maola manuia ona tangata. I le vi inga ma le whamanu i laua fio. Mato whawhetai o loo manuia. Ngā luenga fola laua fio i tono le atunu. A o whea ngai le manu o le kale siao ao. Malanga lana ngā luenga fola. I so se whata whaitau langa. A wale wha sili ina o le vi inga ia te oe. Whawhetai tamaa. Mātou whawhetai i le ngā luenga lilo lo nganga i tonu ia te i mātou. Tau tō lua pēa lo mātou vai ma lo mātou le ato toa. Awa e musu ina i mātou i ala manuia. Ina ia ti mai ai lo mātou savalinga i luma. Mātou te vivi ma whamanu ina ai laua fio. Whawhetai o na lau tuspa ia. E o ma whatonu fo lau la mātou fo launga. Au mai le malama le ola i a te i mātou. Whai le masulu e mumui o mātou vae a o se malama i o mātou wala. O la mātou whawhetai sili o na o Yesu ke riso lo walo. O le ena ofo ina mai le tau langa sili. Mo le lalo langi ma lau whanau whātua. O lona maliu, o lona toe tū manu malo. Lona fio aine langi ma wina mai le fesosto ani sili. Ua whai lava lea ma tautoa lua i lau whanau i aso uma o lo mātou nei ola. Ia tū mau i laua fio le vi inga le whamanu, le whawhetai e whavavau lava. Ai mātou te o atu i o luma tama, o i mātou lava o se atunu e tele i na mātou māse sei ma laua fio. Tele o mātou toa tū ngā, mea o lo mātou se ai. Mai le ai ma se mea lilo i lau sila whanga pa ia. Pe i lava o le i e tātie malai lau sila whanga i mea o lo mātou se ma anga sala i le vā ma lau a fio. Leli, whama ngalo Samoa. Whama ngalo o na taitai. Whama ngalo o na tangata anu uma. Whama ngalo lau au whai ngalo inga tu tofi o le tala le lei.
Whaamangalo I lātou a filifilia mo tofinga I tonu o fisa ai maise o whale o loa ma whale whai ngā luenga. Ia iai le anga le leo lau a fio I tonu o le tunu. Ia vea lava le toto na whaamalingi ino I Yesu ke riso lo walo. E whaamama ma whaamangalo ai mātou uma taito tasi. Ina ia mamama sina lau whanau. Ia sili lore kiona. Mātou te talo le atua o manuia. Ia e whaamanuia ia Samoa. Maona ati na e uma. Ona ele maona lau whanua maona ngatai whale. Whaamanuia I ona whale haonga. Sa ilinga o le poto ma le atamai I ona tama whanau. Ia iai le anga le leo lau a fio le atua lo mātou tamaa. Mana tua le nei Taeao. O matanga luenga taitasi le malo. Pisi nisi ma whale whai ngā luenga. Ia lato ngā lulue ma le whatua tua e ati ai. Manuia o le atunu. Au ase vi inga I ate oe. Mātou te talo mo kolisi whawhai whi au uma. I to tono si o mātou atunu. Ina ia o ngā e o tau ina ailau whanau au alau upu pola o le numanai. Ia iai le anga le leo lau a fio le atua lo mātou tapa. O whi au mga luenga o le newa yaso. Ia ta I ala I mātou le ta inga alo wanganga lo mātou atua. Ina ia whaatasi pea I mātou malau a fio e leo noa. O a mātou te talo I ma le tele o nisi o mātou langona. E ofo atu I lau a fio. Whaia lo finangalo. Ai aua lava nei whaia o mātou loto. Ai lunga ia te I mātou. Ma lunga o lau whanau kerisiano le laululangi atoa. Le alofa, le siri ese o Yesu ke riso lo mātou o li whaola. Le male manuia o le atua le tamā le alo ma le nganga sā. Ia whapea na whatu mawina le I lunga ia te mātou nei e whaavavau lava. Amen.